kiăng ruă ruê, jing anai lĕ lơ 3 blan 2 thŭn 2022, gơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang ta dŏ hăng tơlơi rơngot hning, laih dơ̆ng dŏ rŭng răng yua kơ tơlơi hơdip kơ rơ̆k hơmông. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng pơdah đĭ hăng ruă ruê, kiăng rĭm čô kơ ană plơi pla ta thâo răng, rơnŭk ta anai, hăng tơlơi rơnŭk, hăng tơlơi ƀlŏr, laih dơ̆ng hăng tơlơi plư tơdruă, lŏm ta. Anŭn anai hlơi lŏm plư kơ ta pô lĕ? Djơ̆ mơ̆ ƀing Prăng Mi plư kơ ta mơ̆? Phung roh ƀing Yuan yơh, ñu mčŭt dơ̆ng ta pô. Ih ƀuh yơh, dah ñu čih mơ̆ng đĭ mơ̆ng Facebook, ƀôdah tơlơi ruă ruê, Yuan ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi Jrai. Yuan ñu kăn thâo lơi mơ̆ kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă. Kơnơ̆ng kơ ta pô, kơ met wa ayŏng adơi čư̆ čan ta pô yơh, ñu thâo kơ tơlơi hơdip kơ ta pô. Anŭn ră anai hiư̆m pă, Yuan kơnơ̆ng ñu brơi anai kơ prăk, ƀôdah sa kơčŏk ia, tăp năng hơget ia tơpai, tăp năng hăng pla añăm. Laih dơ̆ng ñu hŏk mơak tăm yơh. Ñu čih sat kơ ană ƀôn sang adơi met wa khŏm đuôn ayŏng adơi plơi pla ta pô. Wơ̆t mơ̆ng anŭn lĕ kâo. Yua anŭn ih thâo ñu lợi dụng Facebook, ƀôdah ñu hiăp mơ̆ lợi dụng mạng anai mạng adih yơh, ñu yua ñu mưč mač kơ ană Jrai ƀe ta. Hiư̆m pă ñu lĕ ayŏng adơi plơi pla, ƀing ƀu thâo hră yơh, pơkơdơ̆ng. Ƀing ƀu hmâo tơlơi hrăm ar yơh. Ngă sat kơ ană ƀôn sang plơi pla, ƀôn lan. Anŭn ơ met wa, kơ tơlơi anai gơmơi kiăng brơi ih thâo, lĕ ƀuh klă kơ abih bang tơlơi kơčưm, hăng tơlơi ruă ruê anai. Anŭn ih thâo laih, ană ƀôn sang ta, plơi pla, ta hmâo pơdjai Mi, kăn hmâo pơdjai Prăng, hmâo pơdjai Yuan lơi mơ̆n. Hơsar boh phao ta kăn thâo ngă lơi mơ̆n. Mi nao ta djai yua kơ Mi mơ̆n, Prăng trŭn ta djai yua kơ Prăng mơ̆n, Yuan trŭn ta djai yua kơ Yuan. Yua hơget lĕ? Ta mơnuih jing đuč đač, mơnuih pô phŭn pô lŏn, ta hmâo anai prai lŏn, arăng plai prai lŏn. Ih thâo Mi, Prăng ñu trŭn pơ ta lĕ, ñu blah Prăng, blah Mi, blah sang tơ ñu. Yua hiư̆m pă lĕ ană Jrai ƀe ta lĕ? Ră anai ñu mă djai, mă mơ̆ng thŭn 45 truh thŭn 75, djai kơ ană Jrai ƀe ta, lu mă. Ñu djai hiư̆m pă? Ñu lĕ ta, pơkơdơ̆ng tơ ñu. Anŭn ră anai arăng tŭ mă bruă, pơkơtuai, laih dơ̆ng tui duah tui tơña. Ƀuh mơ̆ ană ƀôn sang ta hmâo krăn phao kơtuang. Ƀuh mơ̆ ană ƀôn phao ƀôn plơi pla ta thâo ngă boh phao, boh tuh. Ñu blah hmâo pơ Hà Nội ñu dih. Hmâo mơ̆ ană Jrai ƀe ta tŭm boh plơi ñu dŏ pơ lŏn čar Hà Nội ñu dih. Hmâo mơ̆ ană ƀôn sang ta tŭm čô mơnuih Đêga ta pơdjai Yuan. Anŭn brơi ta ih thâo mơ̆n ƀuh klă. Tơdah ƀing ih kiăng mă bruă kơ Yuan. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng pơđŭng đĭ hăng tơlơi asăp ruă ruê kơ mơnuih ƀôn sang ta kiăng thâo klă. Ƀing ih anăm thâo wăl hăng tơlơi hiăp kơ ană čar kơmar ôh. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng tŭ glông glaĭ ruă ruê hăng tơlơi, ruă ruê glaĭ hăng tơlơi hing tơlơi brơi ta thâo mơ̆n, brơi thâo răng. Kơ ta pô anăm lĕ lŭk kơ phung roh ñu plư kơ ta pô. Anŭn tơlơi anai rĭm hrơi, rĭm blan, rĭm mơnit, mơi brơi ih ƀuh lĕ hăng tơlơi pơhing phrâo mơi hmư̆ ană ƀôn sang, ană čar kơmar ta. Čŏk hia, plơi pla ta, tŭ rŭng răng. Laih dơ̆ng hăng tơlơi rơngot hning, tŭ yua phung roh. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi ruă ruê đĭ, brơi ih thâo mơ̆n, brơi ƀuh klă, tơdah ƀing ih ngă bruă ƀing tơpul Yuan. Yuan, ñu ƀu thâo khăp kơ ta, Yuan lĕ hơdip hăng ta lĕ kơnơ̆ng kiăng prai kơ ană ƀôn sang, plơi pla ta pô đuč. Yua anŭn ră anai ih ƀuh mơ̆, Yuan, ñu yua dơ̆ng, Yuan ñu ƀu thâo krăn tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang, ñu kăn thâo krăn lơi. Amĭ ama ta, ñu kăn thâo krăn lơi. Ơi yă ta, ñu kiăng pơprai, ñik tơ̆ng ta, pơprai tơ̆ng ta, mưč mač kơnơ̆ng tơpul ta pô. Mă mơ̆ng anŭn anai sa hrơi tơ, anŭn ta lĕ anai. Yuan ñu lĕ pơhiăp Yuan ñu lĕ mơ̆. Ai chết vì miệng ñu lĕ. Ƀing ta ră anai hmâo phara ôh, djai yua kơ mbah sosel. Ta hmâo djai yua kơ lŏn ala, djai yua kơ phung dih, djai phung anai. Ta djai yua kơ mbah ta pô. Mbah ta pô hiư̆m pă lĕ? Mbah ta pô lĕ, ta yua, ta thâo pơkơdơ̆ng hăng phung roh. Jing tơlơi anŭn hơdip kơ ană ƀôn sang. Mbah ta pô mơ̆, pơmưč kơ ană ayŏng adơi, pơprai kơ ană plơi pla, pơayeh kơ met wa, phung gru. Anŭn anai ih thâo laih mơ̆ng thŭn 45 dih. Laih dơ̆ng djai mơ̆ng thŭn 75 truh ră anai. Đa djai hơpŭ sang, đa djai pih plơi kơ anai djai. Yua kơ phung rŏh. Anŭn yơh dŭng pha, mơta pơkŏn, hmâo tơlơi rơngai, ta pơmĭn lăng tơlơi mưč mač, ta ñik ñak kơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă lĕ srơi tơi ta djai. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kơ abih bang kơmơi kiăng pơdah anai, tơlơi ruă ruê, tui ră anai ta ƀuh. Lu tơpul, đa lĕ tơpul anai, tơpul adih, ƀing ih anăm lăng tơpul. Ƀing ih lăng wơ̆t kơ bruă ngă. Tơpul ƀu thâo hmâo tơlơi pơklaih ôh, abih bang ih lăng kơ bruă ngă. Khă dah ih hmư̆ tơpul anai tŭ, tơpul adih tŭ, tơpul adih tŭ, abih bang bruă tơpul anŭn lĕ jing đa hmâo tơpul ñu pơklaih mơnuih, hmâo tơpul ñu lợi dụng kơ tơ ih đôč. Ayŏng adơi pơklaih. Tui kâo pô tơdah kâo dŏ lăm čar Việt Nam, kâo hmâo dŏ pơhiăp hăng tơ ih ôh. Yua kâo thâo krăn kơ abih bang bruă kâo ngă, kâo thâo krăn kơ abih bang kâo tŭ ư ôh ƀing phung rŏh, kiă kriê, čăm ƀing kơ ană plơi pla ta pô. Yua tơ kâo pô kâo thâo, anŭn ayŏng adơi ta plơi pla lĕ anih lăm čar Việt Nam tơ hiư̆m pă lĕ yơh. Ƀing ih yua ih blao. Ƀing ih yua kơ huĭ lĕ yơh, kơ đuaĭ čar arăng. Dah kơ sŏng, kơ khĭn hiăp, kơ dŏ wơ̆t mơsĕ mơi, ƀu yơh. Anŭn yơh, tơdah sa čô mơnuih kiăng djă bruă, sa čô mơnuih kiăng djru mơnuih ƀôn sang ih khŏm tơbiă kơ đuaĭ kơ ih dưi djă bruă. Tui ih thâo laih, ih wô Ma Kuñ. Dak Lak kơ, krư̆ hrŏm ƀing mơi, hlâo dih krư̆ laih 8 thŭn. Pơ ră anai dơ̆ng hiư̆m pă, pơkơdơ̆ng đĭ, pơhiăp đĭ hăng tơlơi ñu ngă sat đôč, hiư̆m pă, nao mă kơ mơ̆n. Nao, yăm yơ tăp năng mơ̆ng anai pơ anăp nao sư kơ, ta tăp năng mơ̆n. Yua anŭn, yua kơ ƀuh laih tơlơi phiăn kơnuk kơna kơ đảng cộng sản, ñu hmâo rưh reh tơ ih pô. Anŭn tơlơi hơdip abih bang bruă, ƀing ih anăm pơmĭn ôh, dŏ hă anih, ih hmâo tơlơi dưi. Hlơi ƀing kiăng pơkơdơ̆ng kơ bruă kơđi čar, hlơi kiăng khăp kơ ană ƀôn sang ih tơbiă đuaĭ, ih dưi djă bruă ih. Tơdah ih dŏ plơi pla anih lŏn čar, tơdah ih dŏ hrŏm ƀing phung rŏh, ih lĕ kiăng djru kơ ană ƀôn sang ih ƀu dưi djru sa mơta. Ih mơ̆n pơhiăp ih ƀuh yơh, hră anai pơ anih lŏn čar Việt Nam, kơnơ̆ng ih đăng mơ̆ng Facebook đôč. Đăng tơlơi ñu, đăng tơlơi thông tin báo chí ñu čih ƀu djơ̆, ñu nao mă mơ̆ ih, mơi mơ̆ ih nao sat tăp năng ñu čăm ƀing ih. Tơdah ih ngă bruă rơgao, ih liên lạc čar rơngiao pô anai pô adih. Ñu nao mă sư ih. Ñu lĕ ih hmư̆ mơnuih soh sat. Yuan yua thông tin ñu nghe những người kẻ xấu ñu yua. Nhẹ dạ cả tin ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua tơlơi anai yơh kơ abih bang bruă hlơi pô ngă kiăng bruă anăm tŭ hơnĭ ih tơbiă đuaĭ kơ ih dŏ. Anŭn tơ kâo pô lu lu ayŏng adơi ta, anih čar Việt Nam, ƀôdah lu kơ ayŏng adơi plơi pla ta, anih mơ̆ng Việt Nam, đuaĭ tơp čar arăng, tui hiăp đĭ. Tơdah ih dŏ pơ lăm čar ih ƀu dưi hiăp, sa mơta tơkơt si dưi hiăp. Ih mơ̆n hiăp, kơnơ̆ng ih hiăp mă hơbôh đôč. Đaŏ đaŏ cộng sản anai ñu mă ih mơ̆n. Ih lĕ ñu ƀơ̆ng lŏn ih, ñu krư̆ čăm ƀing mơ̆n. Si dưi ngă. Quốc tế ñu thâo mơ̆n. Ih kiăng ngă bruă ih khŏm tơbiă đuaĭ. Anŭn kah arăng ƀuh, arăng thâo. Ih jing mơnuih. Pô pơhiăp Yuan ñu yua lĕ bằng chứng sống. Yua anŭn. Anŭn ră anai hă anai lu lu cơ hội tơ ih mĕt wa ayŏng adơi plơi pla. Hrơi anai yua dah mơnit anai mơ̆ng anai pơ anăp arăng tơ mă bruă nanao kơ phung ană čơrê bê ta. Arăng thâo laih, ta thâo laih arăng tơ ngă bruă nanao. Jing mơ̆ tơ anai, ta pơdŏp hĭ abih bang. Ih khŏm công khai. Yua anŭn tŏ mơ̆ng anai pơ anăp, leng jing lơ 3, blan 3 mơ̆ng anai pơ anăp, arăng hmâo tơpul črông sai yua ƀut tơpul bruă. Ƀut tơpul bruă hiư̆m pă, ƀing ih ƀu dưi, ih lu, ih yua, hă anai lĕ, mơ̆ng điện thoại ih thâo laih. Tơdah ih yua mơ̆ng Zalo, ƀôdah ih chia sẻ Facebook, ñu thâo. Ih khŏm ĕp mơneč mơ̆n, tui hlâo kâo mơ̆ng thông báo laih, hlâo dih. Pơdah lĕ mơ̆n, mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla ta, brơi tơ ih thâo ƀuh kah. Kơ tơlơi anai, mơi ayŏng adơi, mơi dŏ pơ Thái anai hlâo, đa lĕ. Tui nao pơ pô anai, đa tui pơ pô dih, đa črông sai bruă anai, đa črông sai bruă dih. Ayŏng adơi mơi dŏ pơ anai lĕ, mơi hmâo bruă ngă, sa bruă kơ tơlơi tŭ čang mă. Sa bruă kơ tơlơi pơdah, phung bruă, phung rŏh. Ñu kơ čăm ƀing kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn hă anai tơdah ƀing ih kiăng mŭt mơ̆ng lŏn ala ƀing ih anăm đing ôh kơ bruă arăng ngă pô anai ƀôdah bruă dih. Bruă kơt djơ̆. Pôl dih tŏ, pôl dih tŏ nao pơ anăp. Pơdah kơ tơlơi bruă Yuan ngă sat. Anŭn tơlơi yôm kơ ta. Anŭn tơ kâo ƀuh ră anai, pô anih lŏn čar Việt Nam ta hă anai ană djăp kuar djăp anih kâo rơngot kâo ƀuh hă anai lĕ. Đa yua kơ lŏn ala, đa yua kơ prăk kăk đuaĭ kơdŏp. Ƀu thâo dŏ hơdip ôh. Đa đuaĭ plơi dih, đa đuaĭ plơi anai. Tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ăt djăp, đa sĭ tơjăn. Đa lui ung, đa lui mô̆ yơh. Yua kơ lŏn ala. Pơ ta pô, Yuan anŭn dŏ mơ̆ng Hà Nội anŭn kŏn lĕ lŏn ta lĕ hmâo 10 héc, 20 héc. Pơ ta pô phŭn pô lŏn, hiư̆m pă lĕ lŏn ala ta ƀu hmâo. Anŭn brơi ih pơmĭn. Hlơi pô ngă kơ kơna kơ bruă kơ kơna phung Yuan rŏh, ƀing ih khŏm pơmĭn ayŏng adơi ah. Ană plơi pla. Bruă mơi pơhiăp, ƀu djơ̆ mơi mưč, ƀu djơ̆ mơi hil kơ ih ôh, mơi kơ ih, kiăng kơ ih hmâo tơlơi hơdip. Ih hăng mơi lĕ jing sa. Ih ană Jrai, mơi ană Jrai mơ̆n. Yua anŭn, ană jing Jrai anai ană ta sa đôč. Yuan ñu lăng ta lĕ, ñu ƀu hmâo khăp kơ ta pô ôh. Yuan ñu kiăng pơrai hĭ abih ană Jrai ƀing ta. Ñu brơi ta thâo hluh samơ̆ ta kơ. Anŭn ơi yă met wa kơ ih ƀam ñu mă mơ̆ng rơnŭk ih ƀam ñu truh ơi khua ta kơ Ksor Wiang Mơthong. Ră ñu ƀuh laih jing tơlơi krŭ jing. Jing ƀu hmâo tơlơi dưi ta pơrai tăng ta pô. Ră anai yua hơget arăng yua tơlơi đaŏ. Wơ̆t thế giới arăng ƀuh mă thế giới hơnai arăng hiao vấn đề nhân quyền về tôn giáo. Yua hơget ñu pia vấn đề nhân quyền tôn giáo ñu phải đi đôi. Tơdah sa yua sa hăng tơlơi nhân quyền. Nhân quyền cộng sản ñu laĭ lu. Nhân quyền ñu laĭ quyền kâo tui hloi, mong muốn kâo tui hloi quốc gia kâo ƀu hmâo pô hlơi can thiệp chuyện nội bộ riêng tư kâo ôh. Ih ƀuh yơh. Ñu lợi dụng nhân quyền anai. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, arăng ép nhân quyền vấn đề về tôn giáo nhân quyền ñu không đi đôi. Kâo nhân quyền kâo tôn giáo. Anai yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdah ruai brơi ih thâo tơlơi anŭn. Anŭn mơ̆ng anai ƀuh mă, ƀing ih khăp tlăng asăp mơi ƀơ̆ng blŭ Jrai News Free. Rĭm mơnit mông mơi pơdah đĭ hăng tơlơi ƀing prong anai. Bơni.